ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯏꯇꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯤꯂꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯨꯞꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯛꯇꯦꯜꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯛꯄ ꯊꯋꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯛꯄ ꯊꯋꯥꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯄ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯜ ꯁꯤꯡ ꯄꯥꯠ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯇꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯔꯤꯇꯨ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯖꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯁꯨ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯩꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅ ꯔꯤꯇꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯤꯇꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯍꯪꯉꯥ ꯍꯪꯉꯥ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯦꯛ ꯈꯦꯛ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯔꯤꯇꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯔꯤꯇꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕు ꯅꯤꯡꯊꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯦ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯖꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨꯁꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯀꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ, ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎ." ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯔꯤꯇꯨꯁꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯖꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯤꯇꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯞꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯨꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯧꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫
ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯏꯔꯥ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯪꯍꯨꯠꯊꯛꯇ ꯃꯥꯡꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ." ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯉꯨꯅ ꯔꯤꯇꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯂꯩ, ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ 10 ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯧꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ, ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯏ, ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ." "ꯐꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯄꯥꯊꯔꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯁꯥ ꯅꯎꯒꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯎ, ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯔꯝ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ, ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 13 ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯧꯔꯥꯡ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯅ ꯀꯣꯛꯇꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯨꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯔꯤꯇꯨ ꯇꯍꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯐꯧ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯈꯥ ꯆꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅꯁꯨ ꯊꯤꯔꯦ, ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ? ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯁꯥꯕꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ." ꯔꯤꯇꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯑꯁ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯂꯥꯛꯎ, ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯔꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯠꯅ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯣꯟꯁꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯪꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯔꯤꯇꯨꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯦꯛ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯊꯤꯕ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯁꯣꯛꯊꯔꯕꯅꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝꯂꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫
tanik masildasu tapna solai. Ima, nasa yamna wari. Nasabu amambal lambi sidagi amukta puthokpiyo ba. Tanja sidani mamlaba lambi asida nipi ama mahaki mang thaduna tapli satkibado athoibana mami sami urakli. Madudagi mahaki mamangda mi ama satkri mahaki matung inaduna satlage khanduna nupi adugi matung inaduna tanarai. Tana shor thabet holaga hairi. Amukta ngaibiko kariguma mata hangjagi satliba lambi asibu yanglai khul taba lambi oidabra aise yanglai khul dagi laksabani adubu matau karamna mafam sida lamukna khibano ai wakhal amata tahudre somna yanglai khul khangbiragadi aiba mafam aduda amukta thinbiramuba mangda satlibi ni piyado karisu khumde amukto minchal Madudagi athoibado kanararoi khanduna makhongdo hanadagi hena khonglai yangkhatuna nipiyadugi manak tamna sangsinduna hairi sanbiduna aibo mukta mateng pangbiyo ai haksang si sok thabana suloi handakti asumna hairakpaduda tuminna salambi nipiyado khongthamado chaplepre aduga mamaido matung onthokduna nipa siringai Madamaduda isuk lamba amambatana thallaba lambialdo nongmadolatiya thaktagi tarang inna thorakpa thaja mahaki mangal sai thoraktuna lambiyadubu mangal pirai matawasida athoibadi masado taranga madani tauribadu nupido masak mataw ningthisana sangkhonbi yengbada pungning huna sumatpi nipiyama oiduna layramki Nipiyadubu ubada athoyo mahaki punsira hana ukra misak amagum mahaki wakhalda phawrami masado langtaknaba magaloinana nipiduda hayi na kanano nangi min kari kawi naki saktam masi wado mapum phadringaida nupido athoibada nukmi tawduna hangliba wahang adogi ona tainaba pakum oina piraktuna hairi nahakna yanglai khul hairibado madudi aidi khangti aidi ising saibi khul sidagi ai thenglai satkragi haiduna mamaido fatlai thoktuna makhongdo thangba hawkri matamduda thoiba nipidugi tung induna asum tanarai ngaikho aina hangliba wahang asigi pakum piramo haidana ngang duna inarai nipiyadudi mong hadana nokmi adumaksali athoiba su nipiyadugi matung inba lepti lambido asum lakpana khulugi ising saibi tafam mapadu yausirakli ising saibi yadugi nakalda lairariba sauraba guhadu su urakli athoibana mafam asi ubada athoiba mahaki wakhalda karigumba khara ningsinglakpagum makhut anido makokta kanna paisinna laikri nipiyadudi athoibada haiphet yenglamlaga guhadugi manak tamna sangsinkri nipiyaduna adumna guha manakta sangsinkibaduda athoiba pakhatna nipiduda hairei ngaiko kadaiduna nahangna sangsilibado adubu khanghode nipido guhadugi mapalda leptuna laikri aduga makokto non thaduna hikna kablakli matawsida athoiba akiba mi paibaga loinaduna nipidugi manakta sangsinduna hairei kari pendaba laibagi nangna kaplibadubo lao makhasida amukta kumtharo nupido makokto tapna non khalaglami aduga athoibada mamitto pendaba mityenga loinaduna makhut khudombi thinduna asumna hairei nangdi aibu mirairam taibang mi oina langonkri nanggi damak aigi thawaya sidi ngasisu taibang mi oina sayon mangamdana wana lelibase nong matusu nahaknadi ningsing birakidri nangna aibu ningsing lakpa mikupto ay soidana ngaikini haina hairamlaga guhaduda longna haithaduna taakirami athoiba nipiyadugi khudang phage haidana thengloba matamdadi maki khutchadu fawdoktuna guha manungda adumak tasinkri
ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯒꯨꯍꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯒꯨꯍꯥꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯏ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯣ." ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯨꯍꯥꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯒꯨꯍꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯍꯪ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯡꯂꯩ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯅꯕꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯐꯅꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯍꯧꯔꯨꯕꯗꯁꯨ ꯑꯊꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯁꯪꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯉꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯦ?" ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥ." ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯀꯔꯤꯅꯕꯨ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ." ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ, ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯃꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯃꯩ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯝ ꯃꯊꯦꯡ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅꯨꯡ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗ ꯀꯣꯌꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯤꯇꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫
Mama Ritu na hana hangai. Ibungo, ngarang do matau karam na isa na yum sidagi thoki bano. Aduga karam tau na mafam do da lamuk ngaram libano. Tawdok sige wari pumba ima da marik sumna tammo. Athoi basu tapna kumai. Ima, nasana wakal na matatahodri. Ngarang nungtil ay kada sum hipto na layramani. Adubo kangawdana. Mapanda nipiya mana ay bukaw bagi konjel taraki. Maduda ay su kanano yenlogi haidana tulakpada. Ima, nahag oido na layramani. Nahag na kaitil masin pawada tuklo si haibadagi ay su karisu kanda adumak torakibani. Adubo ay kway kaitil masil yaw silakpa suayda ima nahagti mafung kangana mangkri. Madudagi ima botiba mafung kangana chatpa horaki. Madudagi ay wakal namada takidri. Ay no wakal tarakpada ahalamagi yumda ay layramki. Ritu shor asang mo hondok laga hayi. Is ontok panida. Matung manaw din ibungo mapanda kanagong manakaw kwajil tarabasu imabo hana kauro uko nahak na tanda tokino. At hoy basu kumami hoy ma toklaroy. Asum na bhapta na masaga wari sarabada parisu wakal karayang laduna mahusagum laurang su na bagidamak makutayot pa amapay duna toki ito. Madu ubada at hoy ba taha mapabong bukaw duna hayi. Baba, ngasidi ay su pabagitong inaduna labog da laurang su balaksagi. Yumda sumlaysan base isa se nungay famamaikang di. Madugi mahut pabagi mateng pang buoy na ay sunga sidi labog sa payawki. Masana adong na hayrak paduda pari nokmi dauraga kumai. Ha isabu labog sa ning branya. Pare nga sidi ipaga punna ay koy gilofam na sa lurasi. Aduga magi no piri duda mo on silak tu na makataray. Mama, nga sidi nasani paga punna labog kumluragi. Nang sak ising putaraga laklo ko. Nga sidi isa siya ay koy gilayri walofum kaya dusu pudo na kangaluragi. Ritu sunuk laga. Hoy mapa. Ay susak ising loy baga na ngan nakumlak na batawgi sa tukpiruro. Ibungo, lao, ima manam nambigi. Hay na, matsagi makukta manam susut nambiraga, makutta hangang sikpiram. Asyum na mapahamasya anisu lawuk may kay pangkri. Rito su imong da sak tonglo na batyangkri. Sum na nalingzen, mama nabi Santiago, makoy anisu, mama mapagi mateng pangbo oy na, sana boy kay boy, lawuk talahon mayawri. Mamay mamitkado, laikom itay-itayri. Inkalagpa, matwat karaka matang oire. Tangaw ba may tongaduda, laikom kajik taybaduna, henarasi hapagum na sutawkri. Taraw ang mitsna ani, tumtaktaw binaton. Yaton una kasik noglak paminok aduna, huroy dabak kanagi tamoy laiti. Liri humlak pamalang mahak na, lak naragi matagong, ipum na humlak tu na, ningdo yay na jum tariba, amubas samlang adugi, mapop kayhan, mahanglom do humtok tu na, soy-zay na natari. Mataw sida lingzendo, masildo kasik paitok lihay daga, makut anido na, makwang datam, wangang bahuri. Ho malang ba ngawi dago nang se? Tumin na laysa ba ningol gi samlang se mapokayhan? Mapamarang amat tehek hanghan bidre. Si haydo na makok lagi kok set pido tap lautok laga. Humang marik karak iba singado tap na tay tokse. Nakandagi mata sandiana nuk laga kumai. Ningon nanggi natauda malang mamasu kalak labra karino kangde. Matang isa sada kay zum tari ba samlang dubu masoy saytok hanba. Kari toksin bu oiriga ba? Pahay mapukning singada bang amde ko ay di. Mama prem lata masaling siya na madi sandia makoy anida yeng laga hayri. Ibe ma, nakoy ani buwara ni tuklo kay do bagya. Madugi saruk yung dapi oy na saruso.
Maduna masidagi waba kharadi mafani haiwani noibo. Lingzen mamana adumna hairakpaduda wadi amata ngangdi. Mamada hairap pairap yen. Aduga mata Sandhyada mamaido onsinduna hairei. Aikhoi palemgi haunabi tawrakladauni. Laose aikhoi su lauri mapalda ngihak phamluse. Yumdagi purakliba sakyomse sare hairaga aikhoi su kananaba tawrase. Hainaduna lauri adomda kakhattuna phamkri. Tanjaduda pariga machani pagasu makhoigi lofam yausilaklam. Makhoigi lofam adusu Premlatana uriba lofam aduga thangnana laibani. Mapa masa anido asumwari saduna lakpada Premlata masa nupi singa labukumduna lairambadu ubada parina kaurei. Ibema Premlata ngasidi yamna ngalamida. Premlata su parina hairakpaduda luktharamba maithongado non khalaktuna yemai. Ngasidi machani pa yaurakpaduda ngaksana na khumai. Au tada ngasidi khara ngalle. Tada su ngasidi angang yauraina. Premlata parigi macha athoibada nukmi yenglaga hairei. Isadi mabansu kaya thokpo ude onthokna sumpiran sakreda. Marasi magunna lairiba masa mauna phariba nipa mankre. Tada nangdi naraiba ku onthokna phakreda. Somna Lingzenga Sandhyagadi maikay amada yenglaga kanna wari tauri. Mama hoina sanariba wari adomda toina mai onsilude. Sariba wari aduda hena pukning lupsin kiduna nak yeta kana lairi kauduna wawa noglay. Adumna hauna noglakpaduda sanarama wari adu chap lepi. Makoy ahomdo chap manaba mitiyengda nupi masa aniduda yengai. Lingzendo makhutna masilda khumboy lakboy tawduna sithaduna mabukli tingmoy nokli. Athoiba nokliba nipi adugi senglo saktam ubada karigino khangdi. Maram isa sada khai mahaki maithongdasu mon minok tamlakpagum tawri. Premlata masanupi de yenglambado tapna laithoraktuna parida amuk hairei. Tawri si yengo ai sanupi se karam ngangna doino khangde. Maya ihi gatana tawrise. Yumda karamlosu yade. Parisu Premlata da amuk yenglaga hairei. Ibiyama, nupi masa ani sigi manungda karamana nahaki na sa nupi oiriba siya. Onthong na thuna laysa param laydana. Premlata nuklaga macha nupi na layriba maikay adomdo onduna masa o masaktakli. Tada, lay masugi panek siliba anganga sini. Matam na di asum hauki kamluba suyaba na tedo. Nongmagi mapumaray di pazilai. Amabung amalaydana maupa amalaydana ngapi sendi ni haiba sulayti. Lukrabi mama ayna onthok na wana sena krabazat ni da tada. Ahalani gi warida athoiba thoina pukning lupsiludri. Mahaki mitmangda uriba pukning huna sumat mamangambi. Nusa ui mahagi saktam dubu mamit ko na yengtuna laikri. Ngasay makay maya higatlamba nupi masa anido nakanda mamaga misak aniya maga wari saduna lairambado ubada tomin na lemsinaduna laikri. Nakandagi Sandhya atapo konjelda lingselgi napada sirol tawri. Ibiyama karimataw ko bagi nakalda libliba sakangdaba pakangse. Nangonda sadoy kay munna yengduna laikreme. As onthok na lengkreda sakangdaba pakangse. Mata Sandhyagi wafamaduda lingzen masado itak-takatna nipaduda mitsna aduna tatak-tatak ikay ni yengsay. Mata maduda su nipadudi mamit kupta nipiyaduda asum yengduna layami. Mata usida lingzen haifam tofong kangdi. Mamay mamito ingangang silagay. Tumin na famlambadagi fug haugatlaga mamada hairei. Ima, ay koyumda amuka na nabatawragi. Imagi tak na naba isinga sakyongga su sidalairabani. Sandhya, lao, ka nabatawrasi. Haiduna, ping na makongdo tangduna jen bahokri.
Prem Latana Haima Taurishi mo Ngai Kone He Nang Mama Hoiga Sakang Mai Kang Nakone Karino Amuk Prap Sin Fibasibo Lauri Matak Aduda Sina Mamai Lay Torak na Komai Yari Ima Aikona Kangnarage Haibaga Lauri Matak Aduda Kongpam Sahauda Lingzialdo Nakangi Komaduda to Sinduna Tasinkri Sandiana Aima Komsida Tasinkri As Laikong Actangaire Hairaga Lingziangi Mataududa Sinkat Piba di Lairadana Sitha Dana Noctuna Laikri Mama Prem Lata Laptakna Nupi Machani Mataududa Masilda Solai Haima Komsida Amukta Sinkramale Unthokpanida Aigi Isase Kanghaudi Domina Leptuna Lairamba Nipa Machado Konglai Tuna Nipi Masani Dogi Maika Itamna Sangsinkiba Pariga Prem Lataga Su Ingang Agna Wamatanganda Yendunu Lehawi Athoiba Para Nipi Anidugi Manaka Sangsilei Aduga Komda Tasinduna Lairibi Lingzenda Makut Masado Ting Toktuna Yangai Nipaduna Ulak Liva Matawado Ningol Oibi Mahaksu Kangladuna Tapna Tanaurabi Tolabi Kuchado Pirei Nipaduna Lingzen Bukomdagi Sinkatuna Karakli Laisapa Kang Anido Wala Namatangandi Mitka Mitchana Duna Laikri Mata Oibi Sandiadi Makoi Anigi Matauda Mayaka Duna Yinido Pakhang Laisa Anigi Matauda Angawa Malang Mahakti Nakalag Kamanbagi Mataukum Maikai Kangdana Shapukan na humlaktuna Nuja Oibi Mahaki Hing na Ningti Jaraba Senglaudo Soijay na Natariba Samlangaduna Sambal Oi Masoy Taraktuna Maitong Tangkaya Makomsin Credo Nipado Tarang Amada Nipidugi Maitongda Tarak Liba Samlang Masoy Karado Hayok Lagi Kandana Makuto Tapna Sokitauri Mataududa Lingzen Ikai Nungsiya na duna Mafamdudagi Konglay Tuna Matalay Hauri Kawa Makai Mai Layduna Sin Credo Sandiasu Lingzen na kan na sin Kibaduda Mahakpo Ngai Ko Sanmina Si Haidana Lau dana Matungde Inakri Nipado Suado Mak Nipiduna Sin Kibado Yengduna Lehaurido Numid Adugi Numidangi Athoy badi famung matakta hiptuna ngasai thengna khibini piyadu yuwakalda mondrang kanna sanari somdana mapa oiriba pari magi loina bida noktuna ngasai lobukta taukhiba thogoktugi wari tamli wari pumba tarabada ritu somon tauna khumai haigumdana premlatagi masanu pido masak matau su yamna phajabani phisalon san hairiba Maram Mokraba Angangi Aina Masak Munna Kangi Prem Latadusu Mabuk Mapau Yamna Pabani Kanadi Sindung Inaba Hausik Taki Hauna Imau Nupi Oizarage Haidana Wafamase Karakantopana Padori Barina Amukumai Nahak na Pani Haibado Hectasil Aiso Nupi Masado Aigi Imau Oiningli Paresinipa Aina Panaba Silagi Saxoloi Silakli Tinanaba Tauragi Nasani Padu Kaubiro Hauba Hautaba Saringay da Sahurasi Asum na makoy ahumsu Saktok laba matungda Magi kada Pothaba Chanyakri Ahingi matam Athoy ba Komlen manglan chamada Mahak na lamok na kiba Lambila dumaktada Taibang da to kiba dogi matawugom na Lambi lamhang na tunalairi Matamasida Maagat tengna kiba ni piyado Mangla na sida su thoraktuna Athoy ba da hayraklam Ngasidi ay nahakpo yam na phajaba mafam amada pubigi aigi tung ilau Athoy ba na amukhumi nahakpo kanano kadaydano nahak na aibu pugi khaliba ay mafam kayda susandi Nipiduna amukhumai Sata sasi mafamado yaubaga ayhak kanano nang nasoydana khangani Hayduna nipiduna mangthana sumsatkri Athoy basu nipisi kanano khangdoklagi khalladuna nipidugi matung innaduna lakli
ꯍꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯇꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯅꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯄꯥꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ. ꯄꯥꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯐ ꯐꯖꯔꯤ. ꯂꯦꯞꯅ ꯂꯦꯞꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕ. ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯨꯠꯅ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯕꯗꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯀꯠꯄ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯦꯟꯖꯒꯗꯕ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯠꯂꯔꯤꯕ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯂꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯖꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯅ ꯌꯦꯡꯁꯔꯛꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯝꯅꯥꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯕ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯩꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯁꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯗꯣ. ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ. ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯨꯠꯅ ꯍꯦꯛꯆꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤ ꯄꯥꯏꯃ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯂꯩꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ. ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯨꯠꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯦꯛꯄꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯤ. ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯦꯟꯖꯒꯗꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ. ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ. ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ. ꯅꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯈꯦꯜ ꯂꯩꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪ ꯂꯧꯕꯤꯈꯣ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯧꯔꯛꯏ. ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯔꯤꯇꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ. ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ. ꯔꯤꯇꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯁꯦꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ. ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯛ ꯇꯥꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯗꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ. ꯔꯤꯇꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯟꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯤꯇꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯏꯪꯕ ꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯄꯥꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯃꯥ ꯔꯤꯇꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯉꯛꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ? ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ. ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯣ. ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ. ꯏꯄꯥꯗꯤꯅꯦ
tumthaba shu yararoi hagatnaba tawraki hairamduna thokre machana karisu tawdre hairakpaduda ritu adumak thoragli matai manau anido hausikta khiba machagi wahayaduda angakpa haibadu oiri kanano maja ibe masanarai haikibadu haidana tominna wari sanaduna lairi ritu mapuro ibada tapna hairi nipa ngasidi ai wafam amakang ningsingai mapuro iba parina amukumai kari karama wafam nuna nupia ritu su tapna dumakumai aikoina ahanba isani babu onaba numita amaibi imaduna hairamba wado khangning sangakpa isa se mapok ani langona duna setkani sekselo haiba wafam adubu kaubirabro mapuro iba parina hoine hairamini adubu hausiki matam sidabu aidi maduda kaya thoina thasabadi pukludi adubu nasasi hausikti sahi kunrom su hairakli masida aikhoina kupna senarabadi ha sarana wakal khalakpasu yai maduna aikhoi senarabasu tungmang kharadi yengsi rituna mukhumai ngaikhone nipa yamna luba wafamama ikau kautukluri amai biyaduna ichana sahi kun suraka matamda pujama tawthu haikibani madu hi amai bidubu leiram khigadrane mawa mapausu amata takhidrene parina mukhairi leiram khini thajadreda ashuk kuiraba sibo thainadi itatatana khulsida lakpa uramani adubu kuire ukhidaba faresi atopa amai bi ma yengba haibaduni nong sungalakli aisu thabak loisilurage hairamduna ritu mapal thokri faresi atopa amai bi ma yengba haibaduni nong sungalakli aisu thabak oina loisilurage hairamduna ritu mapal thokri nong manumidang wairam yasanglakamatam athoiba makhoigi maning thangbada lairiba khulgi pukri achawbaduda hangsik langluge haidana mathanda thoraktuna famlingaidan sandhyaga lingsen sanabon amamamga ising sokpa lakli ngasidi itha thajadana nahan makhoina thengnakhibani pa do famlaga lairamadu ubada lingjel thanglamba khongthal do chaplipi aduga sandhyagi makhut khudang phadun hairi as nahangini pado natro pukri mapala phamliba sibo aidi onthoni kaidorida sandhya lingjel gi matawduda makhutu fat kanthok laga hairi ho khangjari bema thona singjangbi nabema aina nagul chapchana khangba jani amuk ikai baga saragana yengde hairam laga makhongru gam thangduna thongradu da kumthakri lingjel su tapna makhongdu thangba hori athoibasu lingjel na atappa khongthangda laklibadu uraduna maithongda momon minok amatamlai sandhya ising sokpa loiraduna thongrādagi kakatkri aduga mata lingzenbu ising sokpa ngaiduna laikri lingzen su tapna thongrāduda kumtharakduna isingdu lakhatnaba sanabolduna haifet kangsingdu haidu lingzen komla machugi furit amalili kwangdana hangama pal machugi fanik thon oigi na padana takhelaina somna ningol oibigi maithongda ikaina tangsari matawsida mitfam hongbe yengli nipaduna mathamoi pena nipisigi saktamasiru lingzen mamaido haifet lukthaduna isingdu bulaghatke tawringai lamhen mahaki samlangdo lakna fanaba ngamda manglomda jara hekta nanthare lingjel manglomda tarliba masamado makhutna mana haidoknaba kanna laknari matau sida nipa oiba mahaki thamoidi nipi sina pungsum sumkhibagum tawkhredo ngai haki matung lingjel su ising adu lakhatuna singtak tawbi khwangduda sanabo luliyapkri aduga mata sandhyaga punna chatpa hawkri tomin yengduna lairamba thoiba tapna hawgalaktuna nipidugi tung inaduna hairei amukta ngaibiko wafam amata haijagi haibabu kari akaiba leibage
Nipadugi matauda ingit khanglaba Shantiana fat hekta hairi. Nakoi ani pawin jahoro ay asfaida oina ngairaga layram lagi. Hayramduna gab gab nakalda chathokuna laikri. Lingxiao tapna nipaduda yengbadi ngamda lali tawna kumai. Yani, kari wafam oibirabano? Nahaki koloi minglenbu kari kauboge. Lingxiao su tapna kumai. Aigi koloi minglendi Lingxiao haidana kauido. Oh, Lingxiao haiba. Siang lau saktamga onthokna bu sanakri. Lingxiao nokmi tawna hairi. Ningolgi koloi minglendi khanganjari. Pakhang oiba nahakidi iphamda haibidriba maleko. Athoibana haikidri. Aigi koloi minglendi athoiba haidana kau. Ado hayeng kauba numitta mafam asimaktada khongdoi honbirao. Pakhang oiba ihaki pukngi waro kharatang nafamda phongdoksagi haibabu kariya kaiba leibage. Lingxian su haraungna dumakumai. Kari su akaiba leijade soidana khongdoi jarakido. Ngasigidi numisu mayumda sangkhigadawri. Imana aibu halaktre haidana mipairamdagani. Ay amuk hankragi. Hayramduna chatkri. Nakawda laithokduna layramba Sandhyasu Lingxialgi manakta sangsinduna makhoi anido wari sana duna chatminakirami. Yasanglakpa matamgi mamsilakpa tanjasu oiribani. Matamdo athoibasu mayumda sanglagi khalladuna khongthamdu thangba hori. Matamsida nipi amana thamoi songna kakpagi khonjelama magi nakongda sonthangna natari. Madudagi mamaido fat laithokduna yengba horakli. Ure nipi ama pukri mapaladuda mamai non thaduna kaplibado. Athoiba prap sangsinduna hairi. Mazaibi ama kari piyadaba layrabagi aduk thamoi songna kapliba. Kaplamlibi nipido mamaido tapna non khalakduna piroinana nipa sidi yengaga wangangai. Nipa hoiba nakoise saklo lauba yamna hai. Ngasidi nahaksu senglau henbi nipi aduga thamoi tinaraba natra. Athoiba tafing amukumai. Nate mazaibi ama aduna dakbigano. Ayak lamlan mi kana amada mitazakhiba laiti. Karigi aduk launa mawangamlibano aibo wakhalamada tadri. Asumna athoiba matanta pukri mapaluda family hairaga kanagumba magawari sanabagumna soiro londuna lairi. Somdana machani pa hanselaktrabaduda mama oibiritu pakatna machabu kauduna maningi pukriya chauba laiba somda lagli. Mama na machabu kauduna lagpaduda nakalda famlam libini piyaduna athoibada asumna hairaklami. Horen ahingi komlen manglanda aiga amuk thagnarasi ay amuk hankragi hayramduna mafamdudagi mangkri. Athoibado mazaibe masanarai ngaiko haidana lewi. Masagi mataududa ritudi pangpada pakali. Machabu konduna harituna hairi. Ibungo kanano nahakna mazaibe mahaiba sibo. Mafamasida kanasu laite lao yumda chanaba taurasi. Nahakpu halak mandri haiduna imana kauba laklibani. Athoibado wakhal khanglak pugumna mamadi yenglaga hairi. Ima handak marakse ayu wakhalsi isu ibugum kariguma thawdo kharana aigi koksida ningsinglak pugumna isasi leitadri. Ritu masagi mapukning thamjan biduna hairi. Karisu tawroi wakhal wagano ibungo lao yumda chananaba tawrasi. Asumna mama machani do mayumda halaklam ahingi matam oiraklam. Imungi mipong khudingmak ningaiduna tungkun tankri. Athoibasu tumli mahaki komlen manglandana nipiyadu laktuna manglangi ipak amada sabi sanaw anido penda mapau tamnari. Nupiyaduna hai ay laibakse ontok na tina tamlamida. Ay tawai mirela sina tayong oina langon basungamda mami oina nahakin natungda inazaban natana ay gipanggaw tokredo.
Amarom da nahakti taibang mi oy na langon kri. Nasu khangdaba manglan pan sida nattana. Nang ay paumi na bagi tanja su pangdri. Nipadusu nipiyadugi matauda tamoy suantana kumai. Kari matau ko wagi asuk tamoy soka mataudi nongmata su ukidri. Mozaibiyama kari pendaba lairabagi asyangmadu takpiyo. Nipadugi wahaydo nipido mamay fatlay thoraktuna kumai. Nahagi mozaibiyama hayba mingawasina mahele aigi tamoyda olang onsawnahanba. Mahaki mataududa nipado noklaga amuk kumai. Ay soykre mozaibiyam. Nati, ay tawayoy ribi sanari hagitawani. Nupido, may tongdo mo mingo kaloy na nipa sida yeng laga hayri. Ay hakpo, nangi taway ga pangkak ni hayrabadi, mitkup sida, ay hak na kway digi koy dasaba, potsak ama, kudol bibiyo. Karigo mangam labadi, nahang na aybo asuki matik ningzay nung sijay hayba, mikup asida kang lagi. Nipado sunok ninong mitaw dun hayi. Kariging amloy haybagin. Ningol pong kang labapakang ni. Aduk lay na sulogino. Tarura ba mitsnado mukta usalo. Haydo na nipidogi mamito hano usan kri. Madugi matungda mahak na seksin na frit kauda halakiba takhelay na chondo putorak dun hayi. Mito pang lo sanaray, ikot na pahay ba lay na somse, pahay mapuming na koyda birabra. Nupido, tap na mamito pang lakpaga, haraw bagi mataw utto na, nipado gi makutta lay na somdo, satlaw ito. Adobo, nipado na satjing silaga hayri, karigi adok taray na som sibulawi kaliba. Ngasidi, ikot sina, nang ginapada tito na, nang bunok si taglagi. Nak yetta hawriba, upalwa madi, usi oya kibiksu, kangla sunong masidi. Ningol oibi mahagsu matawduda, maki may tongda, soyay na natari ba samlangdo, mako na tak na komsinto na, oigin napadudi yapsin kri. Nipidugi ingit kangla bada, nipado suwala na matangandi. Nokmi tawdo na, nipadugi manakta, henanak na sang silay. Aduga, makuna pairiba takhelay na somdo tapna nung sinatepiray. Matawdo da nipido, ikaya brakarino. Nipaw iwa mangonda, ikay na momonta laga, mamaylay laga, haraw na siyenkri. Mahakimit yengi wang malankri. Atoy ba, mikap kang toglagto na, fughawalay. Aduga matjilda, tapna solay. Manida, mahak, aigi sanaray, masaybi masanaray. Hayda na, simbando kazik singdo na logay. Matanggi na may. Shomda na, ningol oibi lingziyaldi, tanakibagi matong inna, mathamoydo iranghaw. Hay nakiba pungjang ngay do na lay kredo. Shomda suwado mangay, pakang oiba mahagsu, mwanda ano ngay na, mayumdagi thorak le hayraga. Maningi pukri asawaduda nipi mahakpulak pangay do na like. Numid asidi lingziyaldo mata santiabu horamdana matan na talakledo. Kari wakal bukhali bano kangde? Noong mata buthada ba mahakna nga sidi na itom lakliba nga idako nung siba mahaki mayaysi. Lingziyal na pukri asawadu yog sila ka matamdadi. Nipa do na hana mahakpungay do na layrambado ubada. Masu pak hek nipadugi manakta sangsin basungam lamti. Matawduda nipa oiba mahakna ikaira male khalladuna pamlamadu hawalai. Aduga nipidugi manakta sangsilaktuna hayaklam. Kongdoi birak ledana sagihenbe. Laklaroidra haidana ay hakit hawai warurabani. Tu ada tharo saliba pukri nga kalasomda. Oy na pamlusi. Tung inbirak lo, hayram duna, nipa do na mang thana chat pahukri. Nipi do suwa dumak matung inari. Tharo satpam nakalladu yaw silak duna, nipa do na amuk hayri. Masida pamlaga, inawari sasi, hay do na pamthakri. Nipi do su wala na matangandi,
tuminna masu nipadugi nakalda tapna famtharai. Taruba mitsna ani aduna satliba tharoduda munna adumak yengduna lay. Nipado mahaki nakalda famlibi nipi asida nukmi taw na yenglaga wangang bahori. Karigino nahak na suk singlem na sangkhulam liba. Singlaw henbi nahak na pakhang oiba ayakpo mikup amatasu laytahandri. Angaw thamoy sibo narakta singsiliba karigino. Thajadana nipa asina asumna hairakani khalludana wahisingdo tabada ningol oibi mahakti ikaibana mamaidu jara ngangsilaklam. Tawfam khangdana mamaido nakalda fat laithokduna atapa khonjelda hairi. Kari yawa kaubaki ningol oibe aihakti mangumli. Kari sulaitabi aina kanagi thamoibo singsinba itiksuna jadi. Banggal sonbini haidana adum nasu hekta singgoy nabigan tambago. Nipido iwa haida nipado nokmi tauram laga mahaki makutne heksharpa lairang takhe layada puthoraktuna hairi. Pakhang oiba aigi mongba iran yai. Inkol magi sagoy nungdagi heksharakpa takhe lairangsen. Nasom oinabu siemduna ningogi maithongi laiting oinaba. Ikutna napada sinjagi haibabu kari akaiba laibage. Wafam sida nahakna yabirabadi. Aigi thamoigi mafam ama ningol nakadasu laire haidana lausagi. Nipidasu nipadugi wahaida mathamoy nungdadi haraubagi pankai laitredo. Thawaina tajaba pakhangna lairangna somsingi hairaklabada karamna yaroi haironi. Nakalda onthok lama mamaido tapna laisilakduna. Takhelai lairang adubu thetlo haibagi matagumna soijaina na tariba samlangdo makutna khasik haidokduna. Lairang dubu silak pangaiduna laikredo. Nipa adusu nipi adugi ihetke napada takhelai lairang adubu nungsina sinbirang. Adubu matamasida nipa adugi mittadi. Nakalda famili nipido sakpam onduna layamli. Mahaki konglen manglanda tattana laktuna kungen paumi nariba mazaibe masanaray oiduna layamki. Namaksi mahaki mamit uban. Tasyeng namak nipi asi lingzil masari oiban. Sanaray sakpam oina uriba nipi asi na amuk asum na hayri. Nahak na nungsina tetiba takhilay layrangse. Ningol pungning nasu koidare. Ayagi thawai sina layriba makai. Layrang sibo taray na lawkraroy ko. Punsigi ahan ba oina thamoy na koidaba na pangdahi. Kudol oina ba pangisaba. Asyuki matik apin mamikup anisu na layra. Kangawdi nipadugi simbaldagi nipiya sida mitfamhong na niyemtuna. Masaibi ma haidana mingaw kiba. Mingaw do tabada nipiyado karisu kalluba tauda ikayo mataw utuna. Pamlambadagi fukhawat kri. Oina na yengba mityenga nipa sida hairi. Kari mingaw no dubo. Ay hakbo masaibi ma haina kawbiribado. As ontok na ikay kreda. Ay hayramduna mafamdudagi konglay tuna haraw na chenkri. Nipiduna siyan kibaduda nipado amuk masama tanda wakal tawari. Karino, handak aigi wakal sina. Manglantay bang ani ipun sinbagong pawriba. Haidana, sono na leho. Numit asige numidami. Machani pa athoiba mamama pa aniga chakpun na chaminari. Sana athoiba na hairi. Ima, hayengdi nganta sintha asauba mapang zabayati. Soipadraba sinthan. Ining thaw salai rimbagi sangaidan. Aduna ngasiri ngana pothanaba tawruraki. Hayamduna athoiba magi kada changkri. Ritu amadi pari machagi soirol gumlaba wahairu tabada ngakpana kham thenglam. Mamai mamito ithak thakatna ritu mapuroibada yenglaga hai. Kari mataw no nipa. Ngasi na sani pagi mataw sibo.
Ai pukningse leitana leiba ngamloidori. Hayengmak isa sibu puduna akhang ahi amukta tanarusi. Mapuroiba parisu hoi haiduna yarami. Asumna ahing nongyaygi matamni. Mama mapa anisu ngasidi wakhal waba narakarino tumthaba pakna yadri. Tanja sida machani pa athoiba kangkhadagi thangpak adu puthokle hairaga thongi poron kangladuna mapanda tuminna thokri. Matau sida ritu amadi parisu tapna hawatuna tumin machagi matung innaduna kari tauribano haiduna thongsil marumda lepli hairaga yengduna layami. Sumangda madong makuta thangpak adu paiduna. Thangta haibagumna song pannuna sarit-sarat tauri. Matau sida mama oiribi ritudi akitu jungbana masapom na magkupsinkri. Mikup kharagi matungda sumangda song pannuna sanaramlaga amu imong masomda mamay laysilaktuna sangay. Mama mapa anisu masasanglakpaduda makoy hikada tuminna changkirami. Asumna ahingda suloykri. Noongan baga mama ritu machagi manakta sanglaktuna hairi. Ibungo, hagoloni nangbo. Ngasidi napaga aikhoy punna. Aikhoy ohum thabak ama chaludaba yade. Tillabani. Napabong suloy sinba hawore. Hagolo. Namay namit taro na batawruso. Mamagi wadu tabada at hoy batap na hagolaktuna hairi. Kari thabak no ima. Babaga puna chaluni hari basibo. Ritu suadu makumlay. Hana hawda hagalune. Mafam yauraga khangadabani. Ima suloy sinba loirabani. Chalo. Iru mai thajanaba isingado imana thaurang tauramlabani. Asumna mama ritu mapa oiriba pariga loinaduna makhoi ahumdo. Khulsigi amaibi oiramba hiyainugi mayumda laklam. Athoibadi amaibigi mayumda laklibani haiba mahakti khangjaba nattedo. Mamana aduk thabak sasi haibaduda sumnatang laksaba khaktan. Matam asidadi amaibi hiyainudi taibang thadoktuna layramli. Mahaki manaw nupi oiribi hiyai nganbina oina masingi thauda mahut chin amaibi oina khulsigi thauram chattuna layramli. Hiyainugi mayumda ngihak wari watai tauraba matungda rituna hairi. Ima hiyainudo yamna nungsibani mabuk mapawsu yamna phabani. Adubu mioi pok oina pok laba aikhoidi siba haiba mahaki laman amadi tonduna lairabani. Karidi upai lairi. Aikhoi su nongmadi soidana sigadaba lairabani. Ahan akongi watani. Amaromda ima hiyainugi mahut sinduna thauram thauda pangbiramba simuk nungaiba laitre. Aikhoina mafam asida lakjaribase ataigi natti. Ichanipa asigi afa fata kari laibagi haibado amukta yengbiyu haijage lakshaban. Tanja sida machanipa athoiba ingak ngakna mamadi yenglaga hairi. Aidi kari tawbagi mafam sidi yengadoribano imo. Mama ritusu machadi yenglaga pakumpirai. Isa kari su tawde. Sumnatang isana sahi kun hairakpagi dasalang man kari lay haiduna yengba lakpa khaktani. Karisu tauroida. Hairaga mamaidu fatlay thoklaga amaibi hiyai nganbida yenglaga makhatai. Panthabiranu ima isase karida salangman laibagi haibado mamatana amuktang yengbiyo. Hiyai nganbina amukkumai. Yani bema yengthoksingaidana kaidoge. Isunu pa sidi onthokna sungpiran sakreda. Ibungo kadai isugi yethangba khutto aingonda pirau hairaga makut khuba mai adu yeng yai nganbisu masada angakpa amaga loinaduna mapukningda tuminna khalli angang sidia mapuk ani langdaina duna chatlena taibang mapuk sida karigumba akaiba thabak kharadi soiduna tauramlagan maram sina aige nakta lakpa oigani haidana masa mathanda khanjarami. Asung ngihak laibaga hiyai nganbina mukhairi. Yare isugi khubak maise ibok yengba loire. Adumna hairakpaduda rituna amuk hanglai. Ima
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯗꯁꯥ ꯂꯪꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯎꯁꯤꯟꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯂꯪꯇꯛꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯔꯤꯇꯨꯒꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯔꯤꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯗꯁꯥ ꯂꯪꯕꯟ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯪꯐꯩ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕꯅꯦ ꯁꯥ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯉꯧꯕ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯤꯇꯨꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯁꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯪꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ, ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯌꯥꯒꯥꯗ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝ꯫ ꯔꯤꯇꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯀꯠꯂꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯣ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯤꯜꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯇꯧꯗꯦ, ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯪꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇꯨ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯋꯥꯡ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯋꯥ ꯂꯥꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯁꯨꯝꯊꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯏꯪꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯃꯩ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ? ꯀꯅꯥꯅꯣ?
ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ? ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯊꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯤꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯅ ꯏꯔꯣꯏꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ, ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ? ꯃꯤꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯝꯀꯦꯠꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯎ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯊꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯂꯪꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯨꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯂꯪꯄꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯔꯤꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯁꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯊꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯦꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯠꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ? ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯡꯒꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯛꯐꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯅꯥꯔꯩꯅꯤ, ꯁꯅꯥꯔꯩ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯣꯠꯇꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯊꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯤꯇꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯧꯕꯒ ꯔꯤꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯀꯅꯥꯗꯨꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯕ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯄꯥꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦꯅꯦ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ. ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯨꯔꯁꯨ ꯃꯃꯥ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯨꯞ ꯇꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯏ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯤꯡꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯂꯤ. ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯑꯃꯃꯝꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯃꯥꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪꯂꯕꯁꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯏꯉꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯥꯏꯀꯨꯞꯅ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ. ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯌꯣꯛ ꯇꯤꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯇꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤ. ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯨꯆꯣ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯣꯛꯅꯕꯅꯤ. ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯅꯨ. ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯁꯨ ꯀꯥꯎꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯎ. ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄꯗꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯥꯇꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯙꯨꯞ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕు ꯊꯨꯃꯣꯛꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ. ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯧ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯅꯦ ꯊꯨꯃꯣꯛꯇꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯗꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯦꯜ ꯊꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯏꯟꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ 5 ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯨꯀꯣ. ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯕꯁꯨ ꯁꯥꯏ. ꯈꯨꯅꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯝ ꯍꯧꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯔꯦꯜ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯦꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ. ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯈꯦꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ. ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯅꯤꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯏꯃꯥ?
Isana nganglibasibu karino? Hiyay nganbi wala namata ngangdi phamlambadu fuk hawgatli. Aduga Lingzelgi manakta fatchang silaga mangak samda paiduna hairi. Karisu laitabi thawai nahakna taibang oiribi mafamda karibu tawba ngamgani haibage. Nang ngamlaga aigi L'Oreal sibu logjeko. Aina ngamle ut oihanduna manghange khangani do. Haiduna Lingzelgi lawai lutonda masilda karigumba kharaswala. Matam sida Lingzel ikhang khangawdana famungduda tuthakri. Miku kharagi matungda amaibi hiyay nganbi sor asangama hondoklaga hanagi phamphamadomda laktuna tapna mu phamthakri. Aduga magi mityengdo mama oiribi Premlata de yengduna wa ngang bahore. Bema nahaki nasase dasa ipang pangdi khudong thiba nangwo haiduna karigumba khara piri. Lagliba thangse numisida angang sigi punsi sengjel sunisi fataba laini yetliba se hana amuktang khaidoknaba tawsi kolam seiram khudingmak imana khangna purak lagi ngasigidi imana taw haiba thawra masi khaktamak pangthoklo angang se wakhal soiduna lakani karisu nungsa thiganu ko hairamduna mafamdudagi chatkri Numitudagi hauna Lingzeldo soiron parol londuna numidang sumangda matanta jagoi satektam aki mong matawgal loinaduna amuk sunok amuk sukap wakhal soirabi amagumna lairakpa chayo nama hausin kiram magi mata sandiasu Lingzel nama sakhangkidri makoida sanglakanu haidana khonjel taba fawu yakidri Asumna layok nabani haigana amaibi singnasu tawba yaba thau pangthokpasu loikirami adubu faba kawudi laitri kanagumba amattana tangtana mahaki layongsi karino haidana khanglamdi somdana athoibasu Lingzelbu layok tinokpa yauduna layong khangna naduna laire khanglabada anaba hangma chalam mama Premlata su athoibabu kausinduna hiblibi machagi manakta Thida thaduna phamali. Ngayak awa nungai wari tawduna famla mohaiduna thokri. Matam sida Lingzeldo athoibabu ubada mapukning nungsina kapai. Athoibasu Lingzelgi soklaba phibam madu ubada asuki matik mathwai nungai jaramdi. Maithongnu isuk sukta tamina tasinduna famli. Matam sida kaplamba Lingzeldo tapna wa hangai. Ngasi ayhakna layong khangna nariba sigi maram nahak nadi khangbani pumna makse nahak na thawrangbani nahak na aibo phibam sida lehenbani aibo nungsibadi nangdi simbal khaptada oiramlei wahaidu tabada athoiba angakpa mityenga loinaduna Lingzelda yengduna hai karino ngasi nahaki wafam sibo ai hakna kari tawduna nahakpu phibam asida ohingadoriba Adumna aibu lana pauthoki haiduna sukhanganu Lingzel su adumak makhatai Samu nangi haksangda loinariba posak aduna ifamdadi asuki matik awaba say thengpirani maram sina ai hakna nakada nakpagi pangal thaunasu laitredo nahakna posak adu loinariba makai ai haki haksang sisu nongmanongbagi soksinba henjilatuna adumak kimkiba tahaido Lingzelgi wafamduda athoiba hairib posak adubu kai oigani haidana masa mathanta haksangda sokuna yengsai matamduda mamana makhwangda sibikhiba jantradu khangning singaktuna Lingzeldi yenglaga hairi nahakna hairiba posakse jantra si oigadoribra Lingzel nokni tawna khumani mani madumakni nahakna posak adu lawthokpaga aigi sama haksangsu mahausagum soidana kalakat thajatraga mitkupsida thabak adubu pangthokpiyam athoibasu khantharuba tawda makhwangda siriba jantradu thadattuna leimaida thadakri angakpagi matawni nipiduna haikhibadugo Lingzel masadu karisu tawda singlembi mausamaki sakhamda hanjintuna nokmi tawraga hei kuire
Nang ay asikwa mafamda famduna pukmen paumenakidaba ngasidi pena thamoy mapaw tamnarusi thoklasi haidana imungdagi thorklam imungdagi machana karisu tawduna thoklakpaduda Premlata machagi manakta ngakna chanchilaktuna hairi ibema karino imabu mangla taibangla isagi haksang karisu tawramdrene matamduda lingjel nokmi tawraga mamada hairi ima nasa karisu tawdre mahakna inakta laktuna sangu haksangda lairamba layong khangdaba singa dusu manghankre ngasidi mahaka loinana maningi pukri achawbaduda thoktuna thamoy mapaw tamnaroge hairamduna thuna yamna athoibagi khudang paiduna mahakna hana mang thaduna singlaga harawna chenkre machagi matawduda harawana mang thakibana mama Premlatadi thoina fattabadi khalludri somda athoibagi mang thana singduna chalamba nipido maki manglanda ukhibi nipidugi sakam uttuna mamaidu takna laithori miku asibu ay hakna kayagi matik wana ngai serpa athoibasu angakpa mityenga loina duna masilda tapna solai mujai bema nupidugi mayana sumduna athoiba ising saibi khuldugi mafam mamada puraktuna makhoi anido lona nungsi wari sanara athoibagi mitmangda uriba mafam khudingmak tasengba asengba oina mahaki mamitta sangsangna uram tasengamakti mafamado isuk-suklaba miyamada sangba yadana khajinduna sahi kaya changnadraba mafamni upal singna akiba fangna siyomsil tariba ising saibi adusu maming khaktagi oina ising marik khaji khaktamak lat tawna tari nakandana ising yaudraba mirang thuraba achaubu guha masulai adubu pumnamakse athoibagi mamittadi asuki matik pukning huna phajaraba mafam ama oina uri mafam asida makhoi ani nokhena harauna sen chongna sanarami nungthel poki matamda shuklaba maikaya domda harauna nokhibagi khonjel tabada al oiribi tharik thado masado laitana leiba ngamdredo kana bu oiribano khanduna makhongdo tapna thangduna ising saibi tafam haiduna khangnariba mafam adom dalaklam miningi som phaglakpaduda harauna sanarama makhoisu mafamdudagi mangkhre sekmok fawu laukhidre thariksu mathamoinungda garibu thoklagaba haiduna singnajarami matamna hausin khibana numidangi matam oisilaklaba fawwa athoiba madi lingjeldi mayumda hanjelaktrabada mama mapa oiba singna amana amagi mayumda chattuna hangnarami Premlata su ngasai machani piyaduga nipa masaduga loinaduna thokmina khibani haiduna hairami maduga loinana masani pi kadagi jantra masu taduna leirangki haidana rito amadi pari mamangda puthoktuna ulakla matausida khulgi miyoiga loinana amaibi hiya inganbi yauna machani bu koithi thiba horaklam khulsigi kachin koya sinba thungna yang adubu fangba kawudi lairamdi mama mapa oiriba singdo makokta makhut hapnari amaibi amadi khulgi miyoi khudingsu kari tawgadabano haidana khanfam khangdana lainari somdana ahing nongyaiduda sabi sanau anido ising saibi khulgi patyaida iruptunagu sanari makhoi anigi no khebatana khulse pungin nilam khulgi miyoi singsu khonjel singdo taraduna mahai makhutta mainam paiduna thoknarai maraktuda ahal oirebi thariksu yauribani makoina pat mayadu su yausilakpada iruptuna sanaramba anido patuda lupthakre adumak thiba khangkidre ngai haki matum atopa maikaya madagi no khebagi khonjel du amuk tarak bahoraki madudagi ahal oirebi pisakna kogi mioi singda hairei khulsida karigumba thaudok ama soidana thoklagani
ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯔꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯊꯧꯗꯥ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯧꯔꯔꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯊꯧꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯥꯡꯂꯩ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯣ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯌꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯝꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯈꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯥꯗꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯁꯛꯇꯥꯛꯂꯛꯎ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅꯁꯨ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ! ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯂꯩꯃ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯁꯥꯠꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯈꯪꯗꯣ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯠꯄꯥꯟꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯦ, ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯌꯥꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ? ꯊꯤꯜꯂꯒꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯙꯣꯂꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯠꯄꯥꯟꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯍꯨꯟꯒꯅꯤ ꯇꯥꯛꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯙꯣꯂꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯦꯡꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯠꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯙꯣꯂꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯝꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯣ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯎꯠꯂꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯙꯣꯂꯥꯏ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ
ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ. ꯏꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯍꯧꯈꯤꯒꯦ. ꯁꯨꯝꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯄꯠꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯦꯕ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ. ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ, ꯄꯠꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕ. ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯤꯔꯨꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ. ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯀꯠꯆꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯁꯛ ꯂꯩꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯃꯇꯥꯔꯩ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯍꯦ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯍꯨꯜ ꯈꯪꯂꯗꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯦ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦꯃꯦ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯂꯝ. ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯊꯨꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ. ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯩꯌꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯁꯦꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯗꯣ. ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯦ. ꯄꯥꯏꯃ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯦ. ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ. ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯀꯤꯕꯤꯛꯁꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ. ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯨꯛꯊꯔꯞ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯊꯥꯕꯨꯝ 5 ꯆꯨꯞꯅ ꯁꯔꯪ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ 5 ꯆꯨꯞꯅ ꯁꯔꯪ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯂꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯛꯄ ꯌꯥꯊꯪꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯗꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ. ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯠꯂꯒꯤ ꯈꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯔꯦꯜ ꯀꯛꯂꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ. ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯖꯝ ꯖꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯩꯊꯔꯤ. ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯨ ꯌꯥꯇꯥꯅꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯃꯇꯥ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯗꯤ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯃ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯔꯤꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ.
ꯈꯣꯏꯁꯨꯝ ꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯅꯕꯨ ꯂꯦꯡꯅꯔꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯡꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯂꯦꯡꯖꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯤꯕ ꯂꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ 이곳이나 ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯨꯛꯆꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯍꯥꯡꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯇꯥ ꯎꯔꯤꯔꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯥꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯔꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯇꯍꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯂꯦꯡꯖꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯇꯥ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯤꯟꯊꯔꯒꯅꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯦꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯨ ꯌꯥꯇꯥꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯇꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯃꯇꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯦꯠꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗ ꯁꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯅꯇꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯃꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯄꯟꯊꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣꯗꯣ ꯑꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯖꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯇꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯂꯣꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯀꯦꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯣꯜꯂꯤꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯆꯕꯁꯨ ꯁꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯩ ꯈꯨꯠꯆꯥꯕꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯅꯧ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯅꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯒꯨꯍꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯅ ꯁꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯃꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ ꯈꯪꯉꯨ ꯊꯛꯇ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯐꯪꯕꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯝꯃꯨ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯍꯨꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯛꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯏ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯕ ꯊꯪꯍꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯂꯣꯔꯦꯜꯗꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯂꯣꯔꯦꯜꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯁꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯒꯜꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯪꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯂꯛꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯊꯪꯍꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯒꯨꯍꯥꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯊꯪꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯨꯍꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯒꯨꯍꯥꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯒꯨꯍꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯅ ꯂꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯁꯨ ꯇꯤꯟꯉꯝꯗ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯁꯨ ꯂꯩꯉꯝꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯤꯂꯣꯛꯅꯕ ꯅꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯖꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯀꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯇꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯁꯨꯝꯂꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯏꯗꯣꯝ ꯂꯦꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯣꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯁꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯆꯔ ꯆꯔ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯔꯤ ꯔꯤꯇꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ
ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯧꯅ ꯁꯌꯣꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯔꯣꯜ ꯁꯨꯔꯣꯜꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯡꯑꯣꯏꯂꯨꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯅꯧꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣ ꯇꯥꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯁꯥꯗꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯊꯧꯁꯤꯟꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯐꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕు ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯊꯛꯇ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯛꯄ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫